Припинок. Автовокзал. Наступний припинок. Завод газоаппарат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод газоаппарат. Припинок. Завод газоаппарат. Наступний припинок. Центральний ринок. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центральний ринок. Припинок. Центральний ринок. Наступний припинок. Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Міцкевича. Припинок. Міцкевича. Наступний припинок. Стадіон Брестський. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Стадіон Брестський. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак. Стадіон Брестський. Наступны прыпынак. Бюро тэхнічнай інвентарызацыі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Бюро тэхнічнай інвентарызацыі. Припинок. Бюро тэхнічнай інвентарызацыі. Наступний припинок. Крепость. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Крепость. Припинок. Крепость. Наступний припинок. Соя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Соя. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок. Соя. Наступний припинок. Береговая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Береговая. Припинок. Береговая. Наступний припинок. Луговая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Луговая. Припинок. Луговая. Наступний припинок. Варшавская шаша. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Варшавская шаша. Припинок. Варшавская шаша. Наступний припинок. Кастрычніцкай революции. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Кастрычніцкай революции. Поважанные пассажиры, не забывайте своечасово оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак. Кастрычніцкай революции. Наступный прыпынак. Волгоградская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Волгоградская. Припинок. Волгоградская. Наступний припинок. Ринок. Лагуна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ринок. Лагуна. Припинок. Ринок. Лагуна. Наступний припинок. Ковальова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ковальова. Автобус рухается по маршруту номер 2.
Припинок Ковальова. Наступний припинок. Ясеневая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ясеневая. Припинок. Ясеневая. Наступний припинок. Карьерная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Карьерная. Припинок. Карьерная. Наступний припинок. Березовий гай. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Березовий гай. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Березовий гай. канцавы прыпынак.